Scengo 'a coppa e piglio 'a motocicletta, 'A gente me saluta, porto rispetto. Salutamm. Acalo 'a capa quando sento nu rummore d' 'o motore e me gaso quando sento addore d' 'a paura. Appena 'ncopp' 'o stradone, 'a solita street, sempe 'a stessa direzione. 'A stessa. Song ij ca cummanno, song 'o boss d' 'a zona e si sgarro te faccio affrontà 'nfronte a nu colpo 'e pistola. Armato sempe cu 'a nove e vintuno, me fido solamente 'e essa cchiù 'e nisciuno. M'aspettano 'e guagliune mie dint' 'o circoletto, adda venì n'atu clan pe n'affare che se prospetta. Importante, robba pesante, e si ce fanno perdere tiempo 'n'e salva nemmeno 'e sante. E pe lloro è pronta 'a fossa 'o campusanto. Bang bang, e accerimm a tutt quant. Bang bang, è 'o rummore d' 'e pistole. Bang bang, pecché è solo traditore. Bang bang, pe chi fa l'omm 'e niente ammore. E pallottole d'argento. Bang bang, è 'o rummore d' 'e pistole. Bang bang, pecché è solo traditore. Bang bang, pe chi fa l'omm 'e niente ammore. E pallottole d'argento. Ma quando cazzo a macchina, tanto ora qua. Allora, sì. Sì. Oh, ma che vado di che santo? Ma già, oh, che stai dicendo? Posto, già mi schicca. Ma che c'è? Scusa, ma parla con Massimo. Che cazzo ci faccio qua? Che è zona nostra? Cazzo stai dicendo? Massimo, ma che fai? A nascondere da sti muccusi. Ma quando mai? Io sto qua, sono buco. Ma tu stai fuori. Sì, ma papà è uscito. E mo sto qua. Ma già avete capito? È uscito Don Gaetano. Oh, basta il boss! Ah, oh. Non è più nessuno. Tu puoi mettere in capo che si è fatto ricco. Mo qua mi hanno più. Che cosa stanno a così, sentito? Comunque papà devo parlare. Vieni a pigliare un caffè. Avete capito? Don Gaetano ci offre un caffè. O prima portare queste sigarette, che dici? A volta? Bella papà. Allora va aspettiamo. Saremo precisi. Ah, ci continuiamo a giocare, ah. Ah, che se posta Che calaretta si scia. Ah, mannaggia comunque. Laura, riposati un po', sono ore che stai studiando. No, mamma, lasciami in pace. Domani ho un esperimento importante con il professore. Almeno ti preparo qualcosa da mangiare. Mamma, no, ho detto lasciami in pace! Buongiorno. Buongiorno Massi. Senti una cosa, ma la manco un drappo forza a Don Gaetano. Perché? Perché sa chi è e non mi è mai piaciuto. Guarda, non mi piace manco a me. Ma per che boh. Buongiorno, Don Gaetano. Buongiorno. Finalmente fuori. Grazie a Dio. Dopo 10 anni che c'è stato chiuso là dentro, io dovevo recuperare un po' di cose. Posso recuperarlo solo. E chi sto solo non potevi pigliare prima? Sì, ma mo siamo venuti qua, che siamo venuti a fare? E mica c'è recupera solo solo, voglio. C'è recupera pure una cosa di soldi. Don Gaetano, qui siete stati 10 anni a Inter e per me è stato ancora là. Quello che prima era vostro, mo, ma a parte. E quindi che proponete? Voi dovete a faticare per noi. A Totoro si beve poco, no? Eh? Vuoi che pure capace, sa? E lei fa quello che dici? E tengono poco di tempo per ci pensare o va già una risposta subito? La città in presso. Manateli da moneta. Oggi a giovani si fa l'indifferenziata. Mamma mi ha lavato il camice. Sì, è lì dietro la porta. Voglio che tutto sia perfetto. Oggi è un giorno importante per me. Il professore ci tiene molto a questo esperimento. Chissà perché ha deciso di farlo di sera. Non mi ha dato molte spiegazioni, però ad ogni modo se faccio tardi tu non preoccuparti, ok? Ciao. Volevo ringraziarti per la salma che mi hai mandato, ti devo un favore. Signori, stasera assisterete all'esperimento genetico del secolo. Dottore, di che tipo di esperimento stiamo parlando? Licantropia. Passeremo alla storia. Trasformeremo un pregiudicato morto da poche ore in un lupo mannaro. E in che modo? Gli inietterò nelle vene un siero che ho tratto dal DNA di lupi catturati in Siberia. No! Ma lo conosci? Era il mio ex. Lo lasciai perché la mia famiglia non voleva che lo frequentassi perché era un ragazzo di strada. Ma non meritava questa fine. La sua fine è utile per la storia. No! Lasciatelo riposare in pace almeno ora. Portatela via! Nessuno può fermare la scienza! Secondo i miei calcoli, tra 2 ore inizierà il plenilunio. Dovrebbe anche iniziare la mutazione. E lei? Portala fuori! Ora vai nel mio armadietto, prendi la pistola con le pallottole d'argento, che è l'unica arma efficace contro il lupo. E quindi che proponete? Massimo, ma che fai? Licantropia, licantropia. Alcuni scelgono cosa essere nella vita, ad altri è la vita che sceglie per loro. E quindi che proponete? Io rimpiango di non aver saputo scegliere. Scengo 'a coppa e piglio 'a motocicletta, 'A gente me saluta, porto rispetto. Salutamm. Acalo 'a capa quando sento nu rumore d' 'o motore e me gaso quando sento addore d' 'a paura. Appena 'ncopp' 'o stradone, 'a solita street, sempe 'a stessa direzione. 'A stessa. Song ij ca cummanno, song 'o boss d' 'a zona. E si sgarro te faccio affrontà 'nfronte a nu colpo 'e pistola. Armato sempe cu 'a 9 e 21, me fido solamente 'e essa, cchiù 'e nisciuno. M'aspettano 'e guagliune mie dint' 'o circoletto, adda venì n'atu clan pe n'affare che se prospetta. Importante, robba pesante, e si ce fanno perdere tiempo n' 'e salva nemmeno 'e sante. E pe loro è pronta 'a fossa 'o campusanto. Bang bang, e accerimm' a tutte quante. Bang bang, è 'o rumore d' 'e pistole. Bang bang, pecché è solo traditore. Bang bang, pe chi fa l'omm' 'e niente ammore. E pallottole d'argento. Bang bang, è 'o rumore d' 'e pistole. Bang bang, pecché è solo traditore. Bang bang, pe chi fa l'omm' 'e niente ammore. E pallottole d'argento.